Wabini ko bana kalo na embakingo nimbo ndingi take batolo meu wasena boseni kalo. Emosi na wase tol na tikine bitu kabangon boseni kalo nimbere ni ndo tala sebaka dor ndo na kana kalo enando tala ili unana na tala sena profit. Lamun embakingo wabini ka bana kalo ni dakana bendingi taki sambo ndingi taki tala ngameu ndo bira tal susulot. Iya. Nimbere ni adaveo na vending taki. Vida na mada ni mura wili kati kana cerma ya na kena waseng dua. Kaya baka ni tarana no meningo no meninga wili kana cerma ya na waseng dua. Na tikine 5, tikine 1, kena tikine 7. Abe ba lumbalo cerma ya. Tukono kosi doro ngonenga. Itu kono bana kalo ai ko mona lako. Aba bini ka bana kalo nimbere ni dingoma na itu tungo. Nakalo esa wasaravel. Nikenda lilo tentang bana mutakani. Nakalo na senga bando ni ndo tala ndo naka. Vaka bo ni sadab. Vaka sala taki kenda maina nona wasa nakalo. Ko ba bini kena bona kalo na matakani ko. Ena buku ni bebam bauti berton na durni lotu na matambosi. Kau senga ni kani kabadalka. Baleta ni kalo esa bosa biao. Ko sa dingoma kena na itu toya. Ena bingarabi vaka tal sunsugulut. Kava katalanga kina na bingarabi na kina wasi na bosa ni kalo. Matakani ko nonda ulutanga tiko doing God's work in God's way. Matai ni bengo na kina wasi tinika tolu na tikine ndua me adawa na tikine tinika ba kina wasi tinika 5 na tikine tinika rua me adawa na tikine tinika ba. Nonda indamdambe kira ni lulu lunda mina damba nonda mas. Turang baro mike mina uli mena no mani bosa na matakani ko. Kindua se rona yalo indambe na matakani ko nono itutuk. Sanungu mastra ni nomni alo tambu na biba ongeti. Merato rani bibu tunelo melesu wikemni ene utetin mono. Na wale utorana nomni alo tambu. Na wale nomni sana bosa wikemami ene singile ko sisune bakumbolo. Au bengarabiti ko batakata kena waindona dorbu. Sabia mbakitin kabitu na mbakingo autism level 3. Rota ni rona tamata endo bengarabiti ko wana torang baleta. Nangon endo dunru kino ko ya. Eroni mbasuko na lalanga na katumba na lori etekea. Ngo na sana ka endo dakabo ko. Iyo nangon endo dunru kino ko ya. Sanga endo tiko endo na bonika o kemi adana tiko na PRN virna endo ngunu boko na bonika ngo me baka me ba malungu takana no nambula na bonika ngo singani kila na mbalabu ni ngono sa baka ngata ka tikme kino ko na mbakitin ka bambeka sa mbakitin ka 5 yoko sa me adabu na mbakitin ka 7 na bonika ngo ni ngunu boko indua na ngono ngo esenga saranga ni mbo ba malungu teko don ngono kitolok sombina nambatini mbarabi Wellington Point ngai adobi ko na kango sa dun roko na kena kuku ndo na kote undar tiken ngai resuko ko na ka ndo adobi ko ngo sa tororo ndo tamata en resuko saranga na isule ndar magati ko sangai tu ko nona na selebi ko indua sengni se takata kana ndo ngo hoteli meniti se tosonga na dorbongo non se sanga me atek taki kero na ngarabi ko itu sangai tu ko nona na okay sele na keni karua sele na keni karua nangon sa sele kina na keni karua sangai wabu na me malu muna dorong lelo tu na single ni ko ke baka mani koko na itu na matakani ko weekend endo na numa ninta salo tundende ke baka enda na numa ni sambalabu mbaka na nonta ngarabi kalo me ke baka endo na itu na lako na matakani ko ke baka na bukena no mbula balo mas na matakani ko me bukai ko na lo tambu mona dingom baleta sonongon nda sakoto tiko me na nonta dab na nonta lo tumbalabu na nonta kilambeka ena lomi songo lotu ni na dava na songo ni mataka ni kuwa na kalo yang andre menda takava na nona taka ena dava ena ngauni sala ivina kata na kalo menda na takava kin matai ni bingona ora kira menda na wilbola tambo na mataka ni kuwa matai ni bingona na kena wasi tinika tolu na tikina indua me dava na tikina tinika ba so na kira kemdo na matai ni tikina karoni tikina ndana wilbola baka
tiko ya mendaluli boloba tiko meadha wana tikine tini kaba. Mataini bengona 1 Chronicles chapter 13 verses 1 to 14 ni hotia sandarngin landewa yani na wasi tini kali mana tikine tini karua kene tikine tini kaba. Mataini bengona ke baka sakune wande ada bangai tiko linga mana matakani ko kere keroni wilimai ruotolu. Amen. Masana ulikana na wasi tini kalima na tikine tini karua kina tikine tini kaba. Kavangona kian rongo. Kakaya veirto o kemdo na nonrangasi na turanga na livai ndo vaka sabata kemdo. Koi kemdo ke ira na vekamdo mundo kota mai na kato ichova na nonra kalau na Israeli kina tikina kausava rautaka. Tikine tini katolu ia ndo sa senga ni kitaka iliu sa vaka dada ni kenda kino kochova na nonda kalau. Ninda a senga ni vaka sangarai koya mevaka na kena ibalabala sandolu. Na tikine tin kaba arsa vaka sabata kira ko ira na mbete ke ira na livai merakota mai na kato ichova na nonda kalau na Israeli. Amen. Vaka ngata kana kalau na itukutuk sarong rabi kenda na mataka ni kuwa. Na koti kenda ngabala kaleka na mataka ni kuwa na dava na buna taro tikita kaya, why was the ark of God taken away from Jerusalem? Ova tobole mubarai de lesu na dava na buna se enangono da vai sakauta ni mekina na kato ni vela latingo mai na vonu Jerusalem. Ena matei ni Samuel, ke bukan darang gaitara na nontongono mendalai bawili kana matei ni Samuel na kena waseva
talno ta kitu kina non ro be voluti na maten tungo o Israeli vata ke Filistia ia nimbero ya saya do tiko na bala da ena mata bu vale ne ilai nambete sabaka sala tiko na kalou saya do talanga na kalou mesa ndingi taki Samuela kasabaka nanda kui ilai ena buku ni bala da esa do tiko na mata bu vale sanga ya na be voluti ngo na wase ba ni Samuel na mata ni Samuel ada na be voluti sangai Sanruka tiko na matin tu o Israel sangai tuku norto na oira na ngase tiko na ngonya kera ni do he viviles mele kota mai nada mele koles mele koma na bononi balu na kato ni belalati na ngon nga ya kina na kato ni belalati na bonua tiko kina na Israel sarkaila vakila oira na kai Filistia na kena sayado mai na kato ni belalati na bononi vei volvolutiongo tosene talano na tikin na waseba ya ngai kena kini rasing ni tubasu ko na maten tungo membaleta na buku ni balbalada ni ken sabata raiti ko na nona mata bu balai lai ko na mbete e saba malum taka kina nakalo na maten itu ongo o Israel lesoni le bobuli da mai na buku ni lesoni na mataka ni kuwa na ngona endo vakata raikina na balbalada na loma ni songolotu na loma ni mata bu bale ngo na bono endando da enda sanandaun ruka ya rara tingakin ya na lesu no otomika lagi mai sangai toso ne talano sangai ya na ngau na me rabalu lesu talama oirna kai Filistia era mate undolu na tamata oirna Israel ngai ratini merakauta na kato ni belala tingo ki na bono Filistia na waseli mani matani Samuel sangai tukunikina na ngoner sangai mbita kina non rabali sorombeka kena kina mata kau ko rambita vata kina katen belalati edubanga vi na katen belalati ko sangai ya do na tobi mate na bonua sena province tiko kina na katen belalati sarangai taro na lamandra na dava na kunya tu kina lenga den duambe kana katen belalati ko mesa na vasu kailes tale Israel sarangai babondo kana manmanu sangai lako nga vakata ki ko na manmanu e ko ti ko saranga ki na vale ni ki Israel sangai leitiko na vale ni aminatapi na tiki na tini kandua tukuntuki na ni sangai lako na katon velal tingo ngai leitiko na vale ni aminatapi wakani na matakani kuwa na lesu ni ngonreba me nonda na matakani ko na matai ka ngonreba me ulaveta na matakani ko sambalabu na kena sayali tiko mai na katen belalati mai na matin to Israel wa wili ko tiko na matin Samuel na kena wase ndua na wase va na wase lima na wase on me tiko mai na ngona samai mate kino ilai ke rono lubena na katen belalati sa singini tiko Jerusalem sawoti na beli utako ko samai mbasi ko Samuel ni o teo Samuel sarak tango irna ngona bingarap tikino Samuel sangai ratango irna Israel ke rawa me ndambulia endona nonda na nonda tui ena dakadaka na kena wase tinika tolu na tikine rosomo kundo kai tikine voltam rota ni vasanga bulu na embaki na nona biluta ki osola aya na mbalabu wala ngani nona biluta ki osola mai na ngona nei ilai na ngona matikina ngona biluta kitime kina Samuel me adab na ngona isola ngo na mbalabu ni ngono wili kitiko ndona ka tukuna na Bible commentary rauta ni vitu sanga bulu na embaki sambo mbalabu ndina sebada sambo mbalabu ndina sanga vina kata o tevita melako melekota mai na kato ni velalati na bunango mbalata ni kelau ko na kalongata etiko na bukuni da ni kato ni velalati ngo ana buna ya via lako kina tevita melekota mai matai nonda tikina na mataka ni kuwa en matai ni bingauna na kena wase tinika tolu na tikina indua ngandra mameno ulika na mataka ni kuwa kati ko bangona ken rong kati ko bangona ken rong asambo se bata ko tevita ke irna turanga ni ya undolu kena ya andrau ke ira kedenga sandauliu asa kako te vita ve ira non songo tau doko na Israel ke baka sabinaka
kasavuna ko tsovana nonda kalau menda vakatandu mata ve ira na wekanda na ve sana kedenga ko ira savo e na bonua ke Israeli ki ve ira talenga na mbete ke ira na livai ersa tiko na ve koro sa vakabonua ve do kabulita mera songo ni ira vata mai ve kenda ia menda kauta tale mai ki ve kenda na kato ni velalati ni nonda kalau ninda sa senga ni taronga ninda sa senga ni taronga kina ena ngauna I Saul mateni wakasama ngandra me nonda na mataka ni kua sa tiko ya daki David consulted the men and not God mateni tiki no ngandra me wakasama ngandra me laveta weekend na lelo tena mataka ni na vuni nona dhala o te vita ena mataka ni kua ena vukuni nona lako leko tamena kato e a senga ni taronga ko na kalau na kena lako se na kena ngauni sala ni kena lei kaumai na kata no belalati veo kani lomani na mataka ni ko ve kenda na velu taki ena lomo ni songoloto ena lomo ni mata bubali enda taura nonda ngauna menda taronga na kalau ena buku ni taka ni kalau enda baru menda pakai dor sana bita ve kenda na mata ni vakasa na mataka ni ko no itaka ni ve buku na kalau na mataka ndai ke vakai sen sa kena ngauna imuri sandan ke kila na dava na lenga ni nona la kova na tamata o te vita kasenga ni lako wana kalau na tikine rua karoni vakasama nonda na singele unikoa katika na vakasama go all the people were invited they all went following the leaders sabe banda mbera na nonda vakasama na lin lote na matakani nikoa ni kadhi ortona velutaki enda ndo ya londina menda tosumai menda tokona na taka ni kalau matani vakasama dina ngani dala na intention ni tebita na nona le kota mana ka tebunaka baleta na kanga ngai dala kinoko ni a dala na ngoni salemure ele taro basal verenta mata kasingila ko wana kalau na karoni vakasama vada vani kadi ne songoluto e kadi na veluta ka tebita era tosumai na tamata kena kina vivo no era tukina mboya da itipita era toso vata mai merada mera mai toko na kena kau na vuna unikalo sabe mbole kenda na lin lote na mataka niko ni kadi orto na vingaravi niko ni kadi na liluni e vida na ithe adamai anti sai rua tolunga era ni adamai wada weekend na lin lote na mataka niko sabe mbole ni kadi na kalo ni bakanga te kira nona tamata dondo menda na toso vata mai menda na kava na nona taka na kalo mada sauti ada ti kona bibalutaki au bambota ni na bibalutaki na mada ro sauti kona na bulo chine se bulo chulai dona kena runika well organized se bada mada sauti sabotu ngai vidana sing sangai ohi koroni bikinda baki na sere o ba bina kabona kalo na lesoni obuli de tingo sember na bibalutaki o sabuli de tingo na lesoni membaleti tevita na ngonor to sa tukuna kina veo meu bikinda wake kina ba binaka olisi vale na itini singa tambu na madawaya krosa levital no kitini sef au da tiko na mbongi ni singa sande na kabin singa sande na bimama ni ndua ka bakatalan kina na singa lotile ronga no gisife na madawaya asa lesi vale sa kai torang au singa bina kata mena lai da au bina kata mena da kana no ni da singa don kabio ni lavo ndona kabio mu toko na no ni da e tareo na lesoni na mataka ni ko au sabuli de tukumai au singa ni bina kata me umbita tani wati kitik na bosani kalo mongol lako ngana nungu ngoni sala au sangai ndina ngani sala kalaka nangau na me na tukuna kine virto na bingarabi ayo sana singa lako tikani mataka keroni ndo sile wala ngabi nangau ngo me na ngole me maitiko na bukuni bibalo tek mbong tingani singa ya kukosar ni robital no kitinisa anggo itu kuni biku antona bos vida na sing saudi tal luki tal wame ya tukuneti ko virto na mata vale ndongaran kim do binak dena pakanga te kim do na te forme vata tau ni kena wasi na itu tuku sanga tukune vitene sefa na kango sa expect ta kasuni au binak ta me una pakita te na ndona mata iya eu vou vir na capona calu na coco ni rovital na cabin singa ko ikon to tokoni ni le daga ko pada na daga ni calu o tokoni okin singin dona cabio ni lab ko tik ni rovital na cabin singa ya do mai ndona ka na kiro malio ndona ka kiro ndo masula katiko
dona prayer request. Iba malum takawan dona vital no ka vakabuna me tosum natal ni vital no ka wabina bina ka bona kalo nan dona mada ni be balota kya kito a sor ba kito mata bal me kito tika nan dona mada wabina bina ka bona kalo ngiri na kabini singa kabini tin singa tambu kamina dorbo ko ibin garabti ko kito reda ona ngai tukuna ni bi ko na mata kalele na kena mada bale tan sala kala na ngon sala yo tin na dio sala ko me na message e ko ni me da ka ken na bi mama ni ndua kina lima na kalo tolu mi mama ngane wo kenda ve kenda na ka na singa sande da le un don don ela un don rota kin saka turanga asa na ngole na nomni da vitale ke tolu mi mama na wo na nongu lenga ni mata bale me no muni lenga o mbole kenda kina na mata kan ko le lut ni kade orto na velu taki vene bono tiko kin ni kade na luni te vene bono tiko kin na mata kan ko na kalo sabe ba ndra tikenda ken dona kam da toko na se kona kena la veti na da na buna uni kalo os na tikine tolu ayo ka satu kona tiko mai na ngona sara ne ilai ngona ne ilai sa te ko realita ni mai ena matin tu o Israeli na kata ni velala o te vitu sanga bulemba ka wili kete na Bible commentary to kunti kine o te vitu sanga bulemba sambo balabun din vada na balabun ni ngono sambita tanti kine bati tiki abosani kalo vetarin kenda na mata kaniko kalau nga toir na belutaki era labeta na bosani kalo kalau nga toir na belutaki era lesu tu nga ena bosani kalo vetarin kenda na belutaki tarun kenda lini mata vale na mata kaniko dava na kau labeta tu na no mata vale ken do na kami tar labeta na mata kaniko na bosan don do ngani kalo kabani bakasam guntung na bakasam go David's decision was right in the eyes of the people e kandina todo kona ka e a kota de motivita na nona vina kata mele kota lesumai na kata ni belalati we kanilo mani e rauni ndondina na nonra watu tumbeka na velutaki ken dona buno minda na lesiki no kenda na Israeli vakayalo ne otetin ngongo menda na ndaureida na nonda da ibolatan kabina kana kaida kabotevita e ngandreva mele kota mana na kata belalati i dona kaya dala kinoko e na nona sengani da e a sengani taronga na kalu na keni lako ni kena le kaumai na kata belalati ve kenda na lino to sabe mbole kenda na mataka niko bola tampu talenga itu kuna na song lo to mebe peria e senga olanga ni radaba era barrong era lesu na non rabale era leida era lei wili kana bosin klo ve kenda na lino to na mataka niko sabe mbole kenda na bukuni bakasama ka ko olanga ni olako mai me barrong tu ngaberto na velutaki ken do na ka me ve wando do no takina nakalo ve kenda na lino to ver na velutaki se kona da na bosan do ngani kalo na tikine lima tikine lima katika nafakasa mungu the ark was carried by a new cart and not by Levites we kan lomani the list na mate intiki na sadala na nona da naka esada ka botibi to ko singni la ko bonakalo sarota me le dala na da naka era da ka bana Israeli kena kene talano ni varota ko iren duan nangingi bombeka kena rona manu mena bondo me kina na kata ni belalati sange kena talano na ngono esa toso me kina nangingi ngo ngayado na ngono medab ia tadange mbeka na mbulu makau ngai bola kani mbale na kato sanga indonda ne lenga ide usa metobole metaro na kata ni belalati wakasamale bungandra mbole kenda kina na mataka ni kwa kaya kanda na lesu na katika na Deuteronomy chapter 8 verse 10 na kena ilako ni non rakota mai na ivasa le selevir na kalo o iranga na liba yendo don merna daw merna labeta na kato labeta itambandra kasengani daw manu reda na bono sa leitini kina na nonda barrongo bona tamata kasinginda barrongo bona kalo yana kasaleado bede ve usa ya mate ko ena bukuni nona daw singini dono ko o uli ketika ne volta singini sanga mandanga ni livai sembete ko me daka bona daka daka mu
e rambe ka ni volunteer se sakere kombe ngote vita ke rauni ropota ni nakango ka bunga na ngona we kenda na lilo tena mataka ni kua bunga na ngona wir na bilu taki sando daw suli nga mai na daw na ka ke we kenda sanda dola ka sengni nda tarana nonda ngona menda na daw ena rauni ado tiko na spiritual dead ena lomani song lo tu ke ba kai daw ke ba kai sengni muri na bosani kilo sabe mbole kina we kenda na venga rabi na bilu taki na lomani nonda mata bubal ke ndua na ka menda na lesu kina menda na lesu ngane bola tambu ke na ngoni sale bina kata na kalo menda na labeta tiko kina na kato ni vela lati na tikine ono kina tikine vitu e ada kina na mate ve wana turanga ngo usa singini engalo ne bola tambu na bukuni no tutu sadala na kaya da kabate vita sama ya na mate wana turanga ngo kena kine bola tambu ni ngono sada kina na mate ngai tukuno te vita do leiba tu ke kirna kata mena kuota len ngai da me kuota len ngai tos vada vikinto na biluta ke ni ado na spiritual dead en lomin song se na lomin ni nomi song o taro bana kato na kena toso sendaro leiba tu ngam toso me lako tu ngam o bambo tena matakni ko sana bibu ke vikenda na vingarai kla sabaro me dava na embaki mengo ke ndo na ka menda na reide tu na song ke ndona vono menda lesu ke no kenda na biluta ke se ko menda lesu ngana da na bosen kalo ni ado na mate en song tu bakandua kane volta mbe tu bakandua te bitaka ko senga au rere ni to so enada na kato ni velale ombo rere ni ado na spiritual dead no song ni ko reality ko na dro ke no nele reality ke so na le ni lo embo tu tarao kenda to na biluta ke na ngono me tu lesu me tu ka ko mende ni to so na kato tu la ko tu le bangarera ado tu ko na mate le no weekend na biluta ke mbaleta ni daba na lenga saya do maina tikini ndua senga ni tarwa kasala orto nada o tevi tava tikir na biluta ke ngona sa ker ke na weekend na biluta ke na mbaki mungu ke vakasa mani ado na spiritual dead en na lomni song lotu sen na lomni nom song tu vakandua tarwa na kisi na ke na tos merani da we bambulai rane alo ni berenda tos na ke na kauni tu kau nani vakasam nandraba meu nangone sarada ni kina na Israel sara reda na kato ni salabete dak gendona ka edobira era maruta kana kena daba na non satu ena sani kato vakasam le bombole kenda kina lelu wada nangona enda sada me kina lomo ni valen songoningo sena wada nangono o tu kina na sani katongo ombo maruta ka sisem kena kina talono nira langa sere rabaka ngata kana ibe ya ni baka tangiso merada merabaka rita ke kina nada ba nanon rabaka bine binaka lebuna ngono lenu tenda da mena vale ni kalo inta se kota batunga mi kenda nonda da nanon da idola dol vayan ramoka ngo se da se rumbutunga na mata waka ni ninda da mena nona vale kalo ndon meka marota kininda maiti ko ena sani katongo emeni indora vakasama ka kene kau ne vakasama ngandra mbole kenda kina na mataka ni ko kabitu ni vakasama parometini tikuna songoni ve kenda na mataka ni ko kena kena matai ni vengo na kena wasi tin ka tolo tikine tin ka ndo kena tin ka ro ada vite ndona ka sauti na nona taroba na katen velati sangai ada ko ndona ka ada ko na dhunru ke na rere ena bukuni lenga saya veluta kena mataka ni ko na kalo sabe basalta kenda ombo rere ni ado na lenga ena lomin songolotu ombo o taronga na kalau na dava na buna ge taronga te bite rau ba kadava meu na kota na katan vela latingo ken do na taronga ndando taronga ken na velu takini ado na molmolum na songolotu dava na ka oroni da ka me na roni to songi tale kina nada na katan vela lati kena vola tambu e rauta ni tolu na bula na nona tukuna te bite me toka ki na katan vela lati ke ba ka ole va wilika na matai ni vengo na kena wasi tini kalima na tikini ndo tikini ro melak som ngai kina kini ngai lei la ko ngai lei
vangara se dava na buna yada kina lenga se na ngauni sala ndondonu me kau mai kina na kato ni belalati veo kanilo mani na matakni ko nakalo sabe ba en rati kenda ken dona ka menda na doba ka dor ke sa mani yado no spiritual dead ena yado tiko ena bakata rati ko nakalo ken dona buno menda na lesu kina menda na tarana no tango menda na leida menda na lewilika na bosa nikalo e torra e tolu na bula kena kene bola tambo na tikine tini ka ba e angai dingoma na turanga ngo o peti na kato ni belalati me tiko ena nona vale me tolu na bula kena kene bola tambo lo mangani tolu na bula nakalo edava God bless his house and all he had asabe mbole kimni na dorobo kena ngonela turang kena marama osibi kenda na dorobo kena ngonela ken duo na kame daru marra na basikalo sing dona kai tume borbor sing dona kai ko tame na dakada en dona kame daru marra ke obina kata me bakalo ngote ki ko nakalo marra na kena mbalabu todoko tolunga na bula marra kena na turanga ngo kena na mata buban nakalo ngeda bless de ko na kai ko bina kata tu enandele borbor ngo etunga na kena daw ena kena marro ina bosenikalo sabe mboli kenda kena liluni mata bubanle e kenda na dorobo kena ngonele bonga na ngonenda ka sen ngono nungu ding nakalo sabe basal tagi kono matakan ko ken dona ka mona marro na bosenikalo e senga talin dona kana bakolo ngati kunu ndele borbor ngo nakalo ndondonga baleta e undua usaba kila na bina kanikalo tamate balbalda Yehova bina ka bona kalo na nungu marro na nungu talera ra bona kalo o bakela te kena nakalo ngateni o bembole kenda dorobo kena ngonela na daba te matamu nakalo na baro taka biko ni saliu taka nakalo ke saliu taka nakalo na nombula na taka na basik nakalo na baro taka na otimu nakalo na baro taka na daba ngai ko bina kata na pepa ni tike ngo indona ka mena labeti nakalo na nonda mata bubal marro binak waro metine na songo na mataka ni kwa e vida na ronika vida na characters e vida na tamata tamusakani talano takiti kone talano na matakani mata ini turang o tevita ko bambota na matakani ko ni dava na songo na matakani ko sanda na ronika live na bono ndaru tiko kena na matakani rambe kan o tevita rambe kan o usetiko na matakani ko rambe kan o Levi se ombete na matakani ko rambe kan ndobe na Israeli ala ko tinga singa ya se rawa ndobe irana ndua se oiko ndo o pete na matakani ko na kame mbaleti tevita na kau taleta kina na italno membaleta na bulan ni tevita o ko e ndo na turanga e angan reba mele ko tamai na dab na katan belalati na experience mbeka na kaisa da kama na kalo na bingono sawoti sangule daba kino ko me lesu tale me lei daba me lei taronga na kalo na buku ni ka me na lei komingo na katan belalati kau tale tanga me baleti tevita nona bilutaki e atuba kando ko e tarobo ko na katan belalati me konitos baleta na daba na ngau na sa kina na leng veo kan lomani na matakan ko vena bono onda bito kena matakan e kon do mbaka na tevita ndo na ndo velo take na lomani song e na child ministry se dama na tambano tiko kina vakasamina ka indingi ta ko tevita iya na nona sing muria na kalo e mayado kina na lenga kaunga italeta ka na buku ni bulan ni tevita lomani tolu na bula e senga ni beko to kana kato bita tiko batiki sanga ilako koya meleda taronga na kalau na kena lako ni kena kau na kata ni belalati weekend to na biluta kena matakan ni ado na lenga na lomsung sungloto sabe ban reti kenta tale ke ndona bono menta na lesu kena taronga na kena toso na kato lesu ena vosa ni kalau menta na rani toso binaka kena ena kena kau na itu ena uti ngonongo nambula neusa e raumbe kan ni volunteer ko tebi toro ni lakani mo leida mo leibu kena kau na kato sangan denangan sen ni Levi sembeto ko se andingi taki mbaka bitebita ndo mbaka na turanga momonganga na ngona ya eroni na buke na kena taro bina kato ya da samani solete na ko nono bula senga ni kila ko ya
na dhaka le dhaka boko endondon medab era dhaka ngaki no ira na liba kina bete ka dhaka batambu era ndondon merando ba sabataki o ira na tamata nikalo era labeta na kata belalati o ira na bete kina libai baleta mbeka ni sambalabu na ngauna era senga ni lamani bitsanga na vula na mbaki era senga kini ni dhaka na dhaka ngo ne bola tambitu kuna na ena Deuteronomy chapter 8 verse 10 nakalo isale sira baka tambakin do na liba imera dhaka na dhaka ni kena labiti na kato aroni kamba kana matakni ko sarang ngule da na lomani bitso lembak sambalabu mbeka beira sangule da ngona non dhaka merambo labeta na lingan raka tevita esenga ni kena lako ngori na kene lako lango kito ndondon mi kito na labet esengin ndondon mena lako en nadab en ngingi ndondon mena tanga en tambai kimam e ya luir na mbete kene liba en talongo kena na kai ndondon mera kuta da kimai ena buku ni non reitutu o ir na Israeli na kauta leta ka membaleta na italanongo o ir na Israeli na ngona ngai kadi kina na belutaki era dab era toso watamai na kena labeti na dab na kato ni belalati oti ni vakasam no bula o peti kene bola tambu lomanga ni tolu na bula e marro kino ko nada na katun belalati na kalo engei da engei vakalo ngate ko kena kake denga etu ena nona bal vene lole ni bulong gondam bitu kena na matakan ko sabe mbole kenda o ikombe ka indona tevita o ikombe ka indona usa ena matakan ko ikombe ka indona na mbete kena livai so iko ndona Israel ondambe tiko na valensongo na matakani ko o iko ndona o peti na lesoni ke de sa oseti ko vikenda na matakani ko sanu ko masu ni kalone alo tambe na buki kenda ni tutu ni mbula da vendor tikina na kalo se tu barro tunga mena da mena dingo mi kenda ro na matakani dai o tio tin tikina ngandra me o se vikenda na vosa pumbal mbale na wase tulu na tikina lima kene tikini ono kati ko bangona na tikini bolo tambongo sara mai vimbole tiko vikenda na lin lote na matakani ko posa kumbal na kena wasi tolu na tikine lima kene tikine ono trust in the Lord and lean not on your own understanding in all your ways acknowledge him and he shall direct your path asa vimbole kenda na lin lote na matakani sarota meada na mate ena buku ni noni lako ngo tevita dinangani sanganga moko ya veikoliavi dinangani sanganga moko vina pera vina leoni ese dava se vekota batinga moko na nona experience ya ngai dava ngai yado na mate ni tala nongo mbaleta ni dava na lenga ni tevita enonda lenga tiko na veluta kena mataka ni kuwa se kona nonda dava senga ni nonda doutora nonda ngona menda na taronga na kalau ena vi batulewa enda douda kaba ni sungsungulu asabi mbali kenda kina na mataka ni kuwa nakalo eva reti kenda na bola tambe na wasum balbal na wasi tolu na tikina lima kena tikina tinkono trust in the Lord and lean not on your own understanding dakaku ni kota meke na nonda buku batamata ke ndona buku mena labeti tiko ena vale ni kalo ena lome nonda mata bu vale mena toso binaka kina na kena labeti na kato ni vela lati ni kalo sena bosa ni kalo ke ndona kamena liu tiko mena da mena liuti ko nakalo menda nando vaka sangarana kalo ena veka ke enda vaka dor sangai tu kono ko in all your ways acknowledge him and he shall direct your path sabe mbele kenda le lote na matakni ko ke ndona bono menda na lesu kina de lesu buana kalo tevita e angai lesu buana kalo ena wasitin kalim tale ne tukutuka lomangani tin kawana kilomita na mbalabu ni bono e ko mekina nakata na kena rawa ni kota na manu ngai tarro na kalo mbaleta ni sadala na ngoni sala muro tevita na kai bina kata na kalo tevita na kai bina kata na kalo kenda na matakni ko ken do na kam dar dakaba we have to consult God before we move the ark na kene karoni bakasama we have to what sanctify ourselves singni daka rawa na kena daw labeti na bosa ni kalo na tamata e watambui sarota me adana mate mbaleta ni daw lebu ngone rabo soir na beluta ke sing no don merto langa ser to nada dorbo ke ngonela sarota me adati ko na mate na sungsungulu to seba daw en alomani sungsungulu ni dorbo ke ngonela baleta na daka ngo endo don me daka daw baka tambui ke obina kata mona mai langa ser se dam ngana daka ko en alomani vale nikolo don mona ndo baka sab sab take ko bimbi ya len lote na matak ko erangai basab sab take ro ir nambete nimber ni ngai daw kenda ke wilika na italano na wasitini kalima ni mata ni vingona
e angai toso na katen velalati e na ngau na sadau saya do tikina na daka di biba so sabatai kendo na ka minda nando da kabo na leni lotu minda ndo da minda hala mulmulum da biba so sabatai ni berni da takaba indo na nona daka na kalu daka ni biba lutaki se berni te kupuna embaki kenda tarana na ngona minda na biba so sabatai au wambota olo malange na da e na toso bataki kenda na embaki mengo sambimbi kina minda na da minda na ndo taranga na kalu kabakat kina nonda ndo da baka so sabatai sa koe na nondo itu kutuka na mataka ni ko ni taka ni kalau ne ala tambo e na bebu ke na mataka ni ko ni wasote ke baka ko ko bale ni itu kutuka wambo talo malang sanga dreva sa kiana ngono mena wanda don ta kine sone sonambula endambula taka tiko ni ngandreva na kalau minta na kota tiko na itu kutuku e na uti ngono